Бүгүн 5 саастаах оҕотун кырбаан өлөрбүт Ньурба куорат олохтооҕо 33 саастаах Григорий Ивановка суут бириигэбэрэ таҕыста. Санатар буоллахха, муус устар 13 күнүгэр Иванов итирик туруктаах сылдьан кэргэнэ уонна икки оҕото көрөн турдахтарына кыыһын кырбаабыта. Ол түмүгэр кырачаан кыыс өйө суох туруктаах балыыһаҕа киирбитэ. Быраастар кыаллары бары оҥоро сатаабыттара да кыыс быыһамматаҕа. Бүгүн Ньурба оройуоннааҕы суутугар Иванов бириигэбэрэ таҕыста. Иванов Григорий Вячеславович Российскай Федерация Холоднай кодексатын 111 статьятын төрдүс чааһынан 156 статьятын буруйдааҕына билинэргэ уонна ити статьяларга оҕолор накаастабыл миэрэтинэн Российскай Федерация Холоднай кодексатын 111 статьятын төрдүс чааһынан 11 сыл хаайыыны, 1 сыл көмүл көмүчүлээһиннээх Российскай Федерация Холоднай кодексатын 156 статьятынан 2 сыл хаайыыны ылырга Российскай Федерация Холоднай кодексатын 69 статьятын үһүс чааһын туттан анаммыт накаастабыллары сороҕун эбэр бүтэһиктээх накаастабыл миэрэтинэн 12 сыл хаайыыны биир сыл көмүл көмүчүлээһиннээх кытаанах режимнээх колониялар ыстааһына ханыырга. Сууттаммыт Ивановка биир сыл болдьохтоох маннык көрүҥнээх көмүл көмүчүлээһинин олохтуурга.